Awe nos ta akinan di bishita na aeropuerto pa mira e proyecto di Gateway 2030. Un proyecto cu como gobierno semper, Gabinete Wever-Croes 1 y 2 a sostene y nos a pone hopi prioridad na dje. Pasobra con cu bay bin ta a traves di bo aeropuerto bo bishitantenan ta yega, esey ta nos pilar economico number 1. Awe nos por a mira e avancenan den e proyecto. Ya caba e luna aki nan ta cuminsa habri loke ta e parti aki na di check-in pa e parti Mericano. Nos a mira tambe e parti di maleta cu ta cosnan state of the art, poniendo Aruba atrobe un escala mas halto mundialmente pa loke ta nos aeropuerto y nos economia. Mañan ta inaugura e parti aki di aeropuerto. United Airlines, Spirit y Delta ta prome cu por haci uso di loke bo ta mira aki den background. Nos ta kere cu esaki ta pa aumenta seguridad, pero tambe e uso y satisfaccion di tur e liña largo cu bo ta mira ora cu nan ta sali for di Aruba. Ta kere na mehoransa na con nos ta bay atende cu nos pasaheronan, nos bishitantenan, un bes nan ta bay cas, percura pa nan tin un trato un tiki mas lihe, pa nan por bay cu impresion bunita tambe di nos pais. Sigur, formando parti di e proyecto Gateway 2030, mi ta sigur cu e meta poco poco nos ta logrando, no solamente amplia e aeropuerto pa por brinda miho servicio, pero tambe manteniendo nos na reglanan standard internacional y di seguridad. Algo cu mi ta kere ta hopi importante y necesario pa mirando e desaroyo positivo cu tin den tereno di turismo. Un presentacion sumamente interesante cu nan a splica tur e diferente fasenan y tambe nan a splica kico falta ainda. E proyecto aki sigur sigur lo dura alrededor di un 10 aña mas, pasobra ta hopi fases. Sin embargo, mañan e parti aki tambe bira operacional, sumamente contento di por a wak tur e tecnologia cu a wordo inverti tambe, pa di forma ey e experiencia di pasahero cu ta bishita Aruba tambe ta uno mucho mas placentero. Nos ta papia na final di dia cu tambe reduci tur e liñanan caminda hendenan por haci nan check-in mucho mas lihe, tin menos stop tambe prome cu nan yega na nan gate. Un pabien grandi na full team di aeropuerto cu a haci e proyecto aki bira un realidad.